Klakson kamu masih cempreng gitu. Pantes aja di jalan gak dianggap. Coba ganti ke air horn, twin tone, Denway H100. Sekali tekan dual klakson langsung aktif. Suaranya lebih tebal, lebih powerful, auto bikin nengok. Mau mobil harian? Bisa. Mobil niaga lebih cocok lagi. Support tegangan 12-24 volt. Sudah dapat bracket, pasangnya mudah, plug and play. Ini bukan cuma soal gaya, tapi biar lebih aman di jalan dan lebih cepat direspon. Mau klakson yang suaranya nggak cempreng? Langsung aja klik keranjang kuning dan check out sekarang juga.